Online Manipuri nungthilgi pau yengbiriba pumnamak puthoi laisramna khurumjari ahanbada maruoiba pau Kakchingdagi fakhiba AT gi exam thagadaba tarukti thadorakle ataidi thadoraktri Kanglei pau punba kholawge update gi lokhojarke Kakching Unit 26 ke Commander Yaona Arambai Tengol gi Meeoi kunganipan Central Force na fakhrei Kanglei pau punba kholawge update gi lokhojarke hauji kongba bazar thongjau golaida khoisaunarba miyamna mai thaba haurei Khulai paiduna lal hauribasing mainstream da langnaba Union Home Minister Amit Shah na appeal tawkre awang nongpokta leiba lal hauriba khulai paibasing khulai thadoktuna mainstream da langnaba Union Home Minister Amit Shah na appeal tawkre wafam ase Assam Rifles na senduna New Delhi da pangthokiba Unity Usaf One Voice One Nation gi thoramda chief guest oina saru yaraduna phongdokhibani thoram maduda BJP na center da lengak pairakpadagi Northeast ta paikhatkhiba chawkhat khongthangi matangda wafam kaya paladuna Amit Sahana hai awang nongpokta 2014 dagi ngasi fawba militant 10,500 khulai thadoktuna mainstream da lakre 2019 dagi 2024 fawba da peace accord 12 khuyek pinakre BJP gi matamda wathok kaya warushin praktuna manglom da changsili naha kaya lenga ki khudong chaba phanghanduna lakli haibaga khulai paiduna lan hauriba naha sing khulai thadoktuna mainstream da langna basu amangna appeal tawki Irang marakta khulai paibasing gi demand hengalakpaga loinana namduna sel lawba Meeoi Marfu tara mapan fare Manipur thokliba irang marak aseda khulai paibasing demand hengalakpaga loinana lalon itik tawba Meeoi sing politician lenga kisin mi loisang amasung pharmacy amadi school sing fawba wakanarakpadagi hokhiba January amasung chaliba February thakai asigi manungda miyamdagi nam haduna sel khaiba Meeoi Marfu tara mapan fare amadi February tha asimaktada Meeoi Humphudara nipan phaki haina state police ka naknaba thajaba yaba pawgi likhuna mana phongdorakli asumna miyamdagi nam haduna sel khaiba Meeoi fabagi changwang khalakli basi mamang thada Manipur lenga ki home department na extortion gi helpline ama linkhat khraba matungdani January 13 ta police Central Armed Police Force Assam Rifles amasung army gi miyut singna saba integrated as anti-extortion cell ama semkhibaga loinana miyangi mafamda kihalakwa amasung extortion gi demand lakwa pumnama report tawrakna makhanganki mifa mipungi chang ase Imphal West amasung Imphal East District ani asina khwaidagi hena wangi February 19 da government ga suspension of operation su operation da khuyek pina piminna bada yawba lupsingi manungda ama oiriba Kuki National Army gi Meeoi ni chingnaba 19 Churchanpur da phaki adubu Meeoi sing asidi miyamdagi nam haduna sel khaibaga mari leinana phaba nati hairi asiguma mifa mipun gi thawong sing asi Manipur gi tampak lam khakta da mapung oina chathariba karigino haiba wahang ama security gi official amanam masi complaint masing yamna torokpagi matungina phabani tampaktana mising yamna khundaba heli hairi combined team na KYKL taraga humdoi fagat crave Bishnupur District Police amasung Central Security Force ke apun matima manang ase ayung Moirang Police Station na konba Moirang Khiam Lekai da search operation chathabada lona thingkraba laloluf KYKL ki keda taraga humdoi fagat pangamle hairi police tagi pawaman hai fagalaba Meeoi sing adudi thamna pokbi makha lekai dagi private Rohit Eli Chingsangpa kungataruk apokpa case ibomcha sugunu mamang lekai dagi private Kongkham Hamlet Elias Thongamba Kungataret apokpa Mohindro Ningthokong Ward number 2 dagi private Laisang Thema Marjit Elias Nongponganba Kungataruk apokpa Laikhidraba Konjo Nacho Ward number 5 dagi private Khoirakpam Bikram Elias Rex Kunifugani Thoi apokpa Laikhidraba Narhari Yuremba Maning Lekai dagi private Soibam Dipam Kuntrag Humdoi apokpa Bogen Itham Maning Lekai dagi private Laisram Inder Kumar Elias Boy Maitei Nifugani Thoi apokpa Laikhidraba Tombiai Lamfel Khunau dagi Konthaujam Swarmrajit Elias Thaujal Kuntragataru apokpa KG10 Thanga Kujem Lekai dagi private Haisnam Premananda Elias Rocky Kuntragomdoi apokpa Sambabu Hairok dagi private Kundongbam Nimai Kunganipan case Jarmaching Sugunu Omang Lekai dagi private Naurem Amarjit Elias Thanin Kunganipan apokpa Laikhidraba and Biren Sugunu Makha Lekai dagi private Abuzam Rinku Elias Thawairakpa Mitei Kunganipan apokpa A apa B Moirang Khunau Khongnang Khongdagi private Moirang Them Inau Elias Robin Nifugan Mari apokpa Laikhidraba Ratan amadi Laisang Mayai Lekai dagi private Hausungbam Ibomcha Elias Athoi Elias Pamel Maitei Taraganipan apokpa Inau ni hairi KCP gilanmi ahum fare security force na tungan ba mafamda chathakiba operation da KCP PWG gilanmi ahum phagat pangamle hairi hiram asigi matangda Manipur Police ki PRO na thokpa cherol amana hai ngarang Thobal District ki Nongpok Sengmai Police Station na konba Lairongthel Pritra Village dagi KCP PWG gilanmi ani phagat ki farbalanmi adu top sipai awang lekai dagi khangembam nauto masing Elias Mutpa kunga manga amadi
Top Sipai May Lekaidagi Alangbam Boynaw Singh Elias Aboy Kungataret Kawi Hari Makata na Imphal East District ki Iringbung Police Station na konba Akampa Talaiba Nailit Gate Manaktagi su Lalawlup Asima Kilanmi Amasu Fare Hari Farabalanmi Aduna Kongba Ketri Lekaidagi Ketri Mayum Badrajit Singh Elias Yangba Kuntragamapan Kawi Makoi Miam Dagi Sel Kaibada Chennai Haiba Kangmangambaga Loinana Makata Balogi Tabak Sing Lokanaba Mari Lenaba Police Station Sing the Kusinakre Hari Kanglon Chumna Mikok Thiduna Manipur ga Sengma Mising Khangdokpa Mathau Tai ex Home Secretary Pilai Irang Sagi Matangda Thigatliba Singna Marik Chumba report pikhatana Lairi Manipurda Mito Khangdoknaba Kanglon Chumna Mikok Thibagi Thabak Chathaduna Asengba Chumba Mising Khangdokpa Yamna Mag Mathau Tai Haina Hanagi Home Secretary GK Pilai na Phangdokre Manipur gi bad haina mingthonba seminar amada wangang laduna hanagi Home Secretary GK Pilai na Manipurda chahi ani faraklaba ethnic violence loisinba ngamdana misi mina kaya tholiba amadi Meeoi lising kaya lamjenariba si BJP na rule tawba center amadi state government gi thabak thoram fail oibadigini haina maral sikhi Kumja 2023 gi May 3 dagi thorakliba ethnic violence asida ngasi phawba Meeoi chaniga yangkhai hena punsi longkre Meeoi lising humfu henbana lanjena duna lairi Mana Makatara duna state asida illegal immigrant khandok pagaloinana niyom chumna mikok thibagi thabak chathaduna state asigi achumba mising khandok tuna delimitation gi thabak paikhanabagi matangda handak puthokkiba 2025-26 ki union budget ta sanfam amata haptabana pendaba sufongdokhi Laiba asigi oina delimitation thabak paikhatana lairiba si Manipur amasung Nagaland state ani asikhakta ngaire Maram asina factual picture ama khangdoknaba state ani asida mikok thibagi thaba athuba matamda chathaba haibasi yamna maruoi karigumba sengba chumba Manipur gi mising khangdoktana leiba tarabadi masina aranba wafam amadi tonga kaya ama makhata na thongna bagi achoba maram oigani haina suji ke pilai na makhata na phongdoki Manipur gi oina khanabada yamna maru oiriba issue sing asi forest amadi lamga mari lenaba issue sing khanaba amadi schedule tribe ST gi matangda khanaba amadi mikok thibagi wafam asini haina hanagi Home Secretary asina phongdokladuna mahang hai hairiba issue sing asigi waroishin ama purakpana miyangi marakta maru oina khuthoknariba mitei amasung kuki community anigi marakta thajanaba purakpa ngamgani Manipurda hojik oiriba phibam asina mayek sengna taklibadi double engine government asi mathau tawdre haiba mayek sengna takpani haina su phongdokhi Manipurda community anigi marakta khuthoknaba hek horakpaga masigi matangda thijinaba haiduna center na Guwahati High Court ki retired Chief Justice Ajoy Lambana Luchingba Judicial Commission semkre CBI na su Special Investigation Team SIT semduna thigatpagi thabak chathari hairabasu masigi chapchaba wahanthok amata leiba ngasi fawba udri matam kaya hanjin pirabasu Judicial Commission asigi maikaidagi marik chumba report amata pikhattana leibaga loinana marakki oiba report interim report fawba pikhatana leiri haina sohanagi Home Secretary GK Pilai na makhata na phongdokhi Seminar adu sarugya kiba hanagi Assam Rifles ki Director General Lieutenant General Saukin Chauhan na phongdokhi bada Manipur gi issue asigi waroishin ama puraknaba loinana arm influx thingnaba mari lenaba stakeholders sing yauna political dialogue chathaba mathau tai amadi tholibi irang asigi victim singi rehabilitation gi tharang lokhatpaga loinana strict law enforcement darkar oi hairiba sing asi Manipur da thokliba ethnic violence asigi waroishin ama laknabagi lambi oigani haiba wafam thamki New Delhi gi Janahar Bhavan na pangthokiba Manipur gi bad haiba seminar duda Manipur High Court ki hanagi Chief Justice Siddharth Mirul BSF ki hanagi Additional Director General ADG Sanjib Sood Senior Advocate Prasanta Bhusan amadi social activist sing sarugyaki Siddharth Mirul na mahang na Manipur High Court ki Chief Justice oina Imphal da lakiba matam adu ningsingladuna mahang na hai mahang Imphal da thunglabaga Manipur gi puwari sing amadi state asigi socio cultural ithogi matangda kupna khangnaba honaki adubu kumja 2023 gi May 3 dagi Manipurda ethnic violence hek tholakpadagi mahana Chief Justice oina leramba chahi amaga tha amarom adu judicial gi thabak thoramda khudongchadaba kaya ama mayoknaki irang asina maram oiduna Manipurda misi mina kaya thokpaga loinana Meeoi lising kaya lanjena duna ngasi fawba leiri haukiba tha kungani thoirom asi Manipur miyam kham thengna awaba kaya mayoknari oirakliba phibam asida center na kanba mieng changduna mari lenaba stakeholder sing sarugyaduna wari sanabana tung koinagi waroishin ama purakpa ngamgani haibagi thajaba sumangna thamki